Shati Nuer or Nuer Tube. Today we are going to learn these English words. We are going to translate them into Thok Nath or Nuer language. So please, before we proceed, I would like you to subscribe to my YouTube channel, and also do not forget to follow me on my Facebook page. Okay. Today word is salvation. Salvation mean ka̱n tekä. Salvation. Salvation, ka̱n tekä. Salvation, ka̱n tekä. Savior, savior, kään. Kään. Ram mi ci ji̱ kään. Savior, kään. Grace, grace, puɔ̱th. Mi lotdɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Puɔ̱th. Grace mean puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Puɔ̱th baaŋ Kuɔth. Grace. Faith. Ŋa̱th. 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 Faith. Faith. Ŋa̱th. Repentance. Repentance. Riet kä rɔ dueeri. Rietdu kä rɔ dueeri cɔalɛ repentance. Riet kä rɔ dueeri. Repent, riet rɔ rɛy dueeri. Repentance, riet kä rɔ dueeri. Sin, duer. Min jiäk ci lat. Duer. Sin. Mi ca wä sinner, lot ni gua̱n dueeri. Banɛ mɛ ɛ sin. Sin, duer. Redemption. Redemption mean luël. Luël. Redemption, luël. Forgiveness here. Forgiveness, pälikä. Pälikä. Forgiveness, pälikä. Pälikä. Eternal life. Tëk mi do̱raar. Tëk mi do̱raar. Eternal life. Tëk mi do̱raar. Eternal life. Tëk mi do̱raar. Life ɛ tëk. Eternal ɛ mi te thi̱n. Tëk mi do̱raar. Eternal life. Heaven. Rol nhial. Rol nhial. Heaven. Rol nhial. Rol nhial. Rol nhial. Heaven. Hell. Rol jɔɔni. Rol jɔɔni. Di lar ni ɣöö bar mac. You can say bar mac. Rol jɔɔni. Hell, hell is rol jɔɔni. Rol jɔɔni. Baptism. Baptism, lak. Lak. Mi lak kɛ ji̱ kɛ pi̱w, lak kɛ ji̱ kɛ mac. Ɛn lak di lak kɛ jɛ puɔr kɛ ni pi̱w idu, cɔalɛ baptism. Baptism, lak. Communion, communion, communion. Mat ŋäthä, mat ŋäthä, mi mäth naath kä mäthkɛ. Math kä kuaŋ deni wal, cɔalɛ communion. Communion. Mat ŋäthä, mi mäth naath kä mäthkɛ. Prayer, prayer, pal. Prayer, pal. Pal kɛ muath muath, mi pal kɛ muath muath. Dɔ̱ŋ you are not uttering word loudly, but lar kɛ muath muath. Okay, or speaking through your heart. Prayer, pal kɛ muath muath, a ci wän kuniɛn. Worship, worshipped. Worship mean pal. Worship a pal, you know. Pal kɛ kidi̱n kɛnɛ kuën ruac Kuɔth. Kiɛ ti kɔ̱kiɛn dee latɔ. Worship a pal. Kun a la pal kɛ kidi̱n kɛnɛ kuën ruac Kuɔth. You know, kiɛ ruacɛ naŋ ti diaal mi ci wa kɛ worship. A pal, wa pal kɛ. Prayer a pal, worshipped a pal. Mi ca pray bä pali. Prayer dunɔ kuɔl a pal, pal kɛ muath muath kiɛ duɔ̱p dan lat word kɛ jɛ kɛ rɛy luaacdu. Worshipped, pal, pal kɛ kidi̱n kɛnɛ kuën ruacni Kuɔth. Cɔalɛ worshipped. Fellowshipped, fellowship, kɛ ji̱ ŋäthä. Fellowship, ji̱ ŋäthä, ti pal, ti gua̱a̱th kɛl, fellowship, ji̱ ŋäthä. kɛ ji̱ ŋäthkä nɛy ti fellowship. Disciplineship ɛ ŋi̱i̱cni kɛ rɔɔdu kɛnɛ piɛth rɛy ŋäthä kɛ luäk nath. Disciplineship ɛnɛ discipleship ɛ ŋi̱i̱cni kɛ rɔɔdu kɛnɛ piɛth rɛy ŋäthä kɛ luäk nath. Discipleship, cɔal disciples. Evangelism naŋ ruac Kuɔth raar, naŋ ruac Kuɔth raar, naŋ ruac Kuɔth raar, evangelism. Scripture, mɛn ca gɔ̱r kä ruac Kuɔth. Mɛn ca gɔ̱r kä ruac Kuɔth, scripture. Ruac ni Kuɔth kɔn ca gɔ̱r cɔalɛ kɛ, you know, kɛ scripture. Testimony, ruacdu kɛ mi ci Kuoth ɛ la̱t kä ji̱, mi lat duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ kä mi ci Kuoth ɛ la̱t kä ji̱ ta̱a̱ da̱a̱n ɛ cɛl ji̱ la̱t kä duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Testimony di lat na kiɛ bi cuɔ̱k nhiam naath bi lat ruacdu kɛ mi ci Kuoth ɛ la̱t kä ji̱, bi testimony mɔ bi jɛ lat. Righteousness. Ti̱ti̱ lät cuŋni, righteousness, lät cuŋni, righteous, ji̱ cuŋni, righteousness, lät cuŋni. We are going to learn this words again. Salvation, ka̱n tekä, Savior, kɛn, grace, puɔ̱th, kiɛ puɔ̱th baaŋ Kuɔth, faith, oh, let's start again. Salvation, ka̱n tekä. Savior, kɛn, grace, puɔ̱th, faith, ŋa̱th. Repentance, riet kä rɔ dueeri. Sin, duer. You can, yeah, duer. Redemption, luel, mi ca ji̱ luel kä duɔ̱ɔ̱r, luel. Forgiveness, pälikä. Eternal life, tëk mi do̱raar. Heaven, ro̱l nhial. Hell, ro̱l jɔɔni kiɛ bar mac. Baptism, lak kɛ pi̱w kiɛ lak kɛ mac. Communion, mat ŋäthä mi mäth naath thi̱n kä mäthkɛ mi tiɛm kɛ ruacni Yecu, communion. Prayer, pal, mi pal kɛ muath muath kɛ rɛy luaacdu. Worship, pal, mi pal kɛ diit kɛ kädiɛn kɛnɛ lat ruac Kuɔth. Fellowship, kɛ ji̱ ŋäthä ti te gua̱a̱th kɛl ti lat kɛ ruacni Kuɔth. Discipleship, ŋi̱i̱cni kɛ rɔɔdu kɛnɛ piɛth rɛy ŋäthä kɛ luäk naath kɛ ciöt Kuɔth. Evangelism, naŋ ruac Kuɔth raar. Evangelism, naŋ ruac Kuɔth raar. Scripture, kɛ ruacni Kuɔth in ca gɔ̱r, mɛn ca gɔ̱r ɛ ruac Kuɔth. Testimony, ruacdu kɛ mi ci Kuoth ɛ lät kä ji̱, kiɛ mi lat ji̱ nhiam nath ɣöö ci Kuoth cɛ mi gɔaa mi lät kä nɛ. Righteousness, lät cuŋni. Righteousness, lät cuŋni. So I would like you to keep on repeating this word, learn them one by one, so to have a better understanding on their meaning, like salvation, ka̱n, Savior, kɛn, grace, puɔ̱th baaŋ Kuɔth, faith, ŋa̱th, repentance, riet kärɔ̱ dueeri, sin, duer, redemption, luel, forgiveness, pälikä, eternal life, tëk mi do̱raar, heaven, ro̱l nhial, hell, ro̱l jɔɔni, baptism, lak, communion, mat ŋäthä, prayer, pal, worship, pal, fellowship, ji̱ ŋäthä, discipleship, ŋi̱i̱cni kɛ rɔɔdu kɛ piɛth kɛnɛ kɛ piɛth rɛy ŋäthä kɛ luäk naath, evangelism, naŋ ruac Kuɔth raar, scripture, mɛn ca gɔ̱r kɛ ruac Kuɔth, testimony, ruacdu kɛ mi ci Kuoth ɛ lät kä ji̱, righteousness, lät cuŋni. So please do not forget to subscribe and follow for more video like this. Thank you. Bye bye.